Oke men, alhamdulillah ya siangnya cuaca mendung men ya, agak gerimis tipis-tipis men ya. Nah ini masih di sesi pengecekan men, ya kan. Konsumen kita yang 2 orang tadi udah pulang, ini yang satu belum putus juga men. Rundingnya ya, yang Rocky nih. Nah ini datang pula konsumen kita men, ngecek-ngecek yang Matic tapi unitnya pula nggak ada yang Matic men ya. Terbatas unit Matic kita men ya. Yang ini nanti masukkan ke dalam aja nih. Nah ini alhamdulillah dipancar tadi ya, digas. Bang, ini men ya, kebetulan Matic kita satu-satunya ini men ya. Ada juga si Ayla tahun 2015 ya kan. Nah ini yang dicek sekarang ini. Ini DP nya minim kali men, DP 5 juta angsurannya cuma 26 men ya. Nggak nyampe 27 men ya, 26an gitu ya kan. DP cukup 5 juta aja. Livina X Gear tahun 2011. Oke. Informasi kita selanjutnya ada di sini men ya. Xenia R Sporty tahun 2019, pemakaian 2020 men. Nah ini unitnya. Oke. Buat kalian yang minat bisa langsung kejar WA kita, tanya harganya silakan men ya. Ini kalau nggak salah masih kepala 4 juta men untuk angsurannya ya, 4 jutaan. Oke. Ini Xenia R Sporty tahun 2019 sudah facelift men. Digaskan tuh, wuling kita masih ada. Untuk kalian yang tahun rendahnya ada di 2019 nih men ya. Ini angsurannya 34 untuk DP 7 juta ya. Oke. Untuk 1,0 kita ready stock banyak men. Oke. Digaskan aja men buat kalian. Ready stock kita banyak ya kan. DP minim-minim kita proses. Oke men. Sikat men. Tuh, ada Livina kita yang manual bagus 3 baris ini. DP 6 juta angsuran di 26an ya. Sikat. Nah, kalau yang ini udah dicek tadi ya, digaskan men. Untuk hitungannya 26 DP 5 juta aja. Livina X Gear bangku 2 baris. Tuh, gas men, mantap. Matic transmisi ya.